Gasa iti biya. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biya. No sa lakit ding agbalbaliw ni Gisay. Awan mat siguro ti sa pulo na yan kinkwana bakay. Ay, siya pa'y kumaa. Taba kita mo ti kinadunguna iti asawa na. Nga may tibiyag ti tao. Natural di pa nagbidot. Ken pa nagbalbaliw. Katuan mo't. Saan ngagpapaada ti tao? Ado, dagiti nakasay-saya at no nabit dapay. Nang runa iti agasawa. Gaminto nagangay. Iti pa nagtulid wenno pa naglabas ti panawen. At da nagbalbaliw kadakwada. Gusto ka. No saan man ati lalaki, ti babae. Pagangayan na, agsina da. Ay, naimbaglaang ano awan pa'y anak da. Ngam dagiti agsina nga agasawa nga daanan iti anak. Dagiti anak, ti kakaase. Taagbalindan to abunga ti nadadaal a pamilya. Love, nakapalas kan? Itulod ka ko man iti opisina yo, sakbay ang makariing dagiti ubing. Uwen, isimsimpak laangan ti balon ko amang opisina. Sika talaga. Mabalin mo mati gumatang latan ijirwar iti pangaldawam kat. Isupay ti igatang ko no adamot mabatbati iti lutlutom apagarmusaran tayo. Ni, apay, di ka pala na umamot bakit? Iso ti pamigatam kan pangaldawam. Oh, isumot lang ang makan. Sayang ngamin ti igatang ko iti makan. Isupay paggatang iti daduma kasapulan dito'y balay. Ay, kaya't ko kumamit ngagtrabaho tapno makatulong akken ka. Lakay, dakkel abanag ti panagtagibalay mon. Maayaywanan ang nasaya at dagiti anak ta. Saan ko akayat nga italek ida iti sabali. Nang runa ta, agpadadapay mo't ababae. Uray siyak matkit di Nang runa ta, Manila dito'y ayan tayo. Amok ti utak dagiti tattao dito'y syudad. Kaduan, isungarod ang nasaysaya at asikalatan timang bantay kadakwada. Ala, nakasagana akon. Mapantang nga din. Hello, Manang. Pasensya ka na. Italang ang nakaawag hak. Italang ang nabasak dagiti chat mo kanyak. Okay laeng ading ko. Sanak mo't nga gapura? May pangkapidya bulbuludam a kwarta, mga padala akin tunbikat. Apag iso, nagsweldoak. Pasubraak matan para kadagiti kakaanakak. Agyaman na kading ko. Kasapulan ngamin nga ipatarimaan da ito'y saan analpas dito'y balay mi. Ta kakaiso na a summer. Kan panagsagana may mutun iti pa nagtutudo. Katuan na, Manang. Kantap na nalawlawa mo ito na pagyanan nyo. Nang runa tag talon to ti anak yo. Isungarod. Imbaglakit din ata adda ka apag kamkamangak no kasapulan nakiti kwarta ati. Si kamat, Manang. Dua tala ang arudan nga agkapsat. Iso, rumbang adatamat lang kang tinulong. Ay no, agyaman na ka talaga ken kaading ko. Bayam, tano maalamin tumot laang ti bonus mi. Agpaunaak tong nagbayad ken ka. Nanang, kumusta kayo matang tatang? Ay, kaasi ti apo akit. Nasayaat kami mo at anak ko. Si kakit di Awan parikot kanyak, Nanang. Saan ta kapag dandanagan? Da kayukit di an-ana danyo tabagbagyo. Nalaka kayo nakapkap ti sakit, nataangan kayo kan tatang. Kasi ti apo, napigsa kami pailaan kan tatang mo, anak ko. Nasayat nga rod ano kasta. Adan to pa nagbakasyon ko. Mailiwak mo't kada kayon. Ay, uray mo't da kami akan tatang mo. O sige, Nanang. Aywan gayam. Imutang ni Manang Loy da kanyak. Tanayon ka nun ti panang patarimaan da iti balayda.
Ala, kat nasaya at natulungam di kapsat mo, anak ko. Tanay, kakaasimot. Isulaang ti ada trabaho na. Tawan mo't master kan di bayaw mo. Ay, day tangarot kat. O sige nanang, kastapay. Adapay nasun nga si kaswag. Bye. Bye, anak. Ay, kaasimot nagpaiso ni Manang Loida. Apay nga taasan nagtrabaho ni Bayaw Jessie. Isukit din alalaki tagtagi-balay. Ay, baliktad. Ay, kamaudyanan na. Natarimaan mo't lang ang tibalay tayo. Nalawlawan na pagayayaman dagiti anak ta ka. Kat saan ta na madanagan no panagtutudo. Iso nga rod, love. Imbaglakit din tapi nabuludan nak ni Bing iti pinagpatarimaan ta. Nagasat kay tikabsat mo, lab. Ta saan ang naimot. Kan ipatpatig naman dagiti anak ta. Day tangarod kat. Single pa imot ngamin kan adayo adakdakkel ti sweldo na ijay abroad ngam iti siyak dito Pilipinas. Tinapateg, agkakadwa tayo a pamilya. Kan kaslasaan ko akabailan niya umadayo ka kada kami no kas pangarigan, lab. Sa bagay, uray siya. Saan ko ang maibturan a panawan kayo? Nang runa ta, ubing pa'y dagiti anak ta. Kaya tayo. No anyaman na dumteng apan nubok ti biyag tayo. Tinapateg, naragsak tayo akanayon. Ay na, nagpiksa lakit din ayan ito abagyo na. Husto jay kunada, napiksa na ito abagyo inday. Tang naglawat ti sa kupon na kan super bagyo pa eh. Nga rod, layo sa ni Jayan Daloida. Ay, kumusta nga tanda nga ubeng? Nasaya naman siguro Ay, kasano nga tan? Sa nabali, ta napalagdan naman ti Balayda. Ay, unmatkit di Naimbag din, tanda mo timpautang jay adi ni Loida. Nasaya tilindangin dangag kapsa. Pagimbagan nakit di tabalasang pa inibeng. Ngam dala siguro asawa nan. Ay, naitan ti saan kong amaw. Amang ano dinan matulungan di kaka na. Nasa umon bakit? Ngam tikit di mo tin manugang mo Ne, napahin ni Jesse. San ayang awan trabaho na, ako na ni Loida. Wan, tilatan anak mo ti maturturturan nagsapsapol iti agpaay kadakwada. Kasanulangan ti biyagda. Nimbag kumano sana Manila tayenda. Tarikat ti biyag jay, nang runa no sana natalgad ti trabaho. Hello anak, kumusta kayo ditan? Imawa ka, nakita kanya TV. Adita Manila tinapurwan iti bagyaw. Uwin nanang, ang nasayaat mo ti kasasad me. Ay, ikat nasayaat nga ron ano kasta, tani. Madar na aganak. Nang runa numalagip ko, nagiti apok. Ala, saan kayo nga agdanag nanang? Okay kami laang. Ngun nga road. Kaano kayo nga sumarungkar dito ayan tayaw. Makitan to nanang. Tani, dandani akmatan ngamin agpas ngay. Kat numabalinton nga agbiyahe kami, agawid kami to dita. Ay, sige nga road anak kaw. Kahit kamustamot nga di manugang kaw, anak ka sing-sing pa. Nasaya at mo't nanang. Pagpakanan na dagiti ubing, ta medyo agsakit-sakit mo't tanda iti buksit ko. Imbag nga rutawan sa rekmi. Ay, dayawak launay day ta asawa, anak kaw. Mani po di nag-asawa kayo, awan pa'y nang kukun ka reklamong kunkwana. Uwan nga rod nanang. Kan pinalubusan na paya siya ti agtrabaho, taison ti agtagibalay. Ay, so, saan nga asi-asi ti agtagibalay kung nati daduma? Kung nati kaadwan analaka, angam saan da nga mo tirigat na.
Iso naghahasat ka talaga, iya asawa, manak ko. Wen nanang, kat ti may sapay apagyamanak, man nakaawat ti asawa. Ah, Nagapuam. nakariing ka pa'y matgayam. Kwa? Napanak lang naki-birthday iji ayan iti gayam ko. Anya? Napatpatag ba ti birthday ti gayem mo? Ngam kadagiti anak mo? Ay, Jessie, anya ka din ti mapaspasamakin ka? Saan ka matasigod akasta? Imbilin ko matidakin ni Manang Imbilin mo. Ngam, amom ka diyan na danunak ti anak mo nga gay ay ayam ijayrwar? Kasanon no adda na ilawan, kat nadungpar itilugan. Pasensya kan, lab. Saan yan ang maulit pa Sa anak lang ang makapagkadkad iti gayam ko. Ngamin, nabayag kami asaan na nagkitkita. Kasta man ang timbagam idi. Namin adun ang napasamak da ito Garik, saan yan ang maulit pa love? Siguraduam laang dayta. Tano adamanan madi ang mapasamak kadagiti anak mo ay. Jak amon no anya ti arami ideken ka. When? Promise. Ay, kasla sana ka mamati timbagam manang. When ading, dayta ti kinapudno. Ay, saan kun nga amo ti aramidek? Naibarkada mo ni manong mo. Apay mo tad. Tidakas na, uray dagiti anak mi kat mabaybayan nan. Anyamot ni manongan. Apay nga yan ang bali na kasta. Adangarot na minsan saan asimang putading. Iso akapilitan nga intugot ko iji opisina ti buridek mi. Imbilin ko laang ang ti duwa nga anak mi iti ipag ko. Unay matan. Kat nakasarita mo ka din ni manong? Wen, kanayon ko pa'y abagbagaan ang awan latta. Ulitan na latta dagiti aramid na. Aguray ka man gaya manang. Ada nakita ka picture ang naitag ka ni Manong Jessie. Kaslamat din nagkutong. Sa balin tila nga na. Nagbaliw nga ron ti bagina. Kaiinom na siguro. Ay, saan manang? Kasasabali talaga. Saan nga tang agdradag ni Manong? Ha? Saan ko napanunot day tading? Italaang ama amiris ko ta na ibagam. Ay na, saan ko maamot ading ko? Ay na, paliiwan manang. O sige, baliwak naman nanti umawag kan ka. Bye. Bye, ading. Diyos ko. Kasanot lupod no ti imbaga ni bingkan niya. Kasta, tinyawag kanyak ni Beng Lakay. Naglukon. Awan ibagbaga ni Loida ka na ta. Saan na nga taakayat ang agparikot ta kadakwarda? Ngem kasanulangan ti biyagda. Dayta nga road. Naimbaglangan taadda di adi na. Nasken ang mabagbagaan ni Loida. Ay, tinagdakas pa ng imbagan ni Beng Lakay. Amangan kanuno agar aramat iti may parit at druga di manugang tan. Anya, sos, matidaytan. Masapol na magupay. Eh, awagak ni Loida. Ibagak kapaliiwan na nasaya at di asawa na. Ni Wayne, sana mabalin. Di pa kat kakaasin na kita anak na. Naibaga ka na kami ni ading mo ti mapaspasama kiti asawam, anak. Itaman pa ngagbisyo ka nagbarkada tila kay mo. Wen nga rod nanang, saan ko ang maawatan? Nasumok na mutan ti agbarkada. Ay, no kaano pa ay atalon ti anak yo sa agbisyo. Aywan gayam, kasarita na kakano ni tatang mo, anak. Sige, nanang. Sige. Anak, siyak ti madanagan, iti kasasaad yun dita. Gapoy ti mas paspasama kita asawam. Tang, saan da kami napakadanagan?
Day takit di salon at yu ti panunutin nyo. Napanunot may kinanang mo. Ano nga nga taagawit kayo latan iti probinsya? Ha? Wen, nasa isayat dito eh. No kaya't nilakay mo, isun timang sublat iti talo na taltalunak. Ay, kumapsutak mo tayo. Ang mga nusan ko doon nakabalan, tiyag talon. Ang damot dito iti trabaho tang. Pangalaak nga iti ipakan ko kadagiti anak ko. No umikatak iti trabaho. Kunambat nga tabransyo ditoy. Ang mga nuad na bakante ang mabalin mo pagkakaran ditoy. Ang no bilang laang. Awan mat kati, problema yun ditoy, no gastusin nyo lang. Ay, sige tatang. Tagpanunutak. Ibagak to adagos kada kayo no makaikad din nga kon. Agyaman aktang da kayo kaninanang. Ala, kastapay. Bye. Bye. Ay kasi, dagiti apo ko taba kay. Ay, hun nga rod. Apay mutan, akas jay di manugang ta. Rugya akong tiaglaba. Tani, agay ay ayam pa ang dagiti anak ko. Naikatagman ti karga ti bulsa ti pantalon nila kay. Tapno malabaan. Ay, ano da ito eh? Agore ka man. Lighter. Sigarilyo kat na, ano? Ano da ito? Nakasashay, akasla mo tawas. Ay, Diyos ko. Ay na, agpaisun samot ti atap ti kabsat ko nga agda-drugs nila kay ko. Agray man, masapol ang mapasardeng ko iti aramidan na. Jesse, sumurot ka kanya, kijital talon no damdama. Ta ipakita king kano niya ti pagpatinggaan ti talon tayo. Uwan tatang. Amo kasan ka na rom iti trabaho itaway ngam amo ka masursurom tumutlaan. O san ka ti Loida? Uwan na tatang. No kabailan dagiti daduma, paikit din na saan na kabailan? Saan ka madanagan tanasisingpad dagiti tao ditoy? Ken nalaing kamutan nga Gilokano. Isa makatunusam dagiti daduma man nalon. Uwan tatang. Ikarik asay saya atek ti agtrabaho. Saan ko akayat asayangan deti agundaway nga intedyo kada kami? Nagasat na. Taadda dagiti dadakkel ko. Ala, no malpas kayo amangan, ay bandak to dita karuba. Tama panak lang makidamag. Noan niya tinapagnunuman ti asosasyon ti farmers di Kalman. Uwan tatang. Agyaman na club. No saan lang aga po iti pamilyam. Saan kunya mo noan niya tinagbanaga kita. Umanayan kanyak dyan nakitak ti panagbaliw mo. Ken mas pinili da kami ngam ti bisyo ken barkadam. Ti panakaamiris mo, sakbayan na ladaw ti amin. Ikarik. Agbalinak pa'y anasaysaya at nga asawa ken ka. Ken ama kadagiti anak ta. Agi amanak no kasta ti adda di ta panunot mo, love. Da kayo kadagiti anak ta ti kapat gan iti biyag ko. Iso asa anak to niya agaramid iti banag. Apakapukawak kada kayo. Agyamanak. Ta sa anak anaming pinsan anayaw awan. Iti umno adalan. Agyamanak mat. Ta nakaamirisak anasapsapa. Ket saan pa'y analadaw ti amin. Makaamiris laeng ti tao no naglasaten iti pannubo. Papagayam,
Ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag. Ditoy drama tayo. Gasa iti biyag. Insurat ni Jomar Santa Cruz Jr. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.